Sanibonani molweni ndiyanamkela kwi-SRC-TV ngesiXhosa. Siyakhumbula mos uMakhumalo exelela uMseleki uba ufuna ke adibane noLungelo kule sizini idlulileyo ngoba ethi ever since kwabhubha umama akazange baphinde bahlalelane okanye babe ne-contact naye. So ke the time bedibana ke safumanisa uba uLungelo uthi unina wasweleka ena-12 years and esothuswa into yokuba uMaSawule wabhubha esuka kulo Thobile xa esitsho ke uThobile i-accident. And yena wayengazi uba wayesazi uba usuke eThekwini ngokuxelelwa kwakhe. So wayethi ke kuye yonke lento i-deep because kuningi udinga iimpendulo ezininzi nje because wayesemncinci ngoku and kwawukwazi uba unina ubhubhile wazi ngosuku okwakufika ngalo umzimba. Okay, now kwincoko yabo ke uMakhumalo wamxelela ngemiyalezo kayise uMseleki owayesi-stepfather ke. Apho ke wayembuze ngoba uzoganwa nini nokunye ke. Kodwa ke uLungelo azange awuphendule lo mbuzo ethi ucela azamxelele ukuba he left the young man confused and he's expecting i-answers. Uyayidinga noba yi-call yakhe unemibuzo nje emininzi. Ethi akanangxaki ke ne-relationship yakhe noMakhumalo kodwa ingxaki ikuye ne-relationship yakhe noBhokoloshe. Wayembiza Bhokoloshe ke babebizana Bhokoloshe bobayi-2 noMseleki. Ethi oko njengoba ekhula walinda i-call kayise uMseleki ukufowuna udedi. So uMakhumalo ke mentioned into ethi uLungelo wakhula esazi ukuba uyise nguBhokoloshe. NoLungelo ke wavuma ke esithi naye wayesazi uba uMseleki ngutatakhe. So inoba ke wadibana ke notatakhe kusobhubha unina noMseleki wabengasekho ke ngoku ebomini bakhe. So uMseleki wathi ke xa efumana le mibuzo kuThobile sebuye ezomxelela wathi uMasawule's family rejected us but asizange sisifumane ke isizathu soba why bengazange baphinde bafune i-relationship nomkhwenyana wabo abantu bakwaSawule owakhulisa futhi umzukulwana wabo because ke asazi uba wayedibene nomama kaLungelo engakanani uLungelo kodwa uLungelo ukhule esazi uba utatakhe ngutata uMseleki. So uLungelo ubonakele ke eveza ii-photos zabazali bakhe ke ebabhale nemessage apho ke ethi uyabakhumbula uyabathanda ukhumbula nothando lwabo. He didn't just lose i-parents but gained 2 angels. So kukhona nezo heart ke into oshoyo nyani uba uyabathanda ke ethi yena i-mistake uyazenza kodwa uyafunda kuzo ngoba sekhulile. Uthi usizi xa selumfikela uvela acinge into ebebengayitsho isuse i-pain kuye. Wavala ngelithi ke much love your only child. So imagine ngiyedwa ke ebazalini bakhe into ethi ke waba nayo i-relationship ke after notatakhe okanye utatakhe wabhubha. Andisikho sure ngestory sikayise but ke naye uthi uyamkhumbula. So utata akhule emazi ke nguMseleki but akusekho relationship kubo bayi-2 and asibone nefoto apho kuthiwa nangu uyavela emeni nabo abantu bakwaMseleki ngeli xesha sebezamile ukudibana naye okanye ke bafowunelana naye njengoba uThobile wayehlangene naye soze umbone emeni naye noLungelo kwiifotos zakhe. So asazi ke noba mhlawumbi nguye ke wathi akasafuni into imdibanisa nabo xa sele bemnikile iimpendulo asazi. And ke we thought thina kwisizini elandelayo sombona uLungelo noMseleki benikana iimpendulo zabo. So what was the purpose ke yokusivezela uLungelo kwisizini egqithileyo as part of ifamily yakwaMseleki? Or is it because noma ngabe unowakhe umntana wangaphandle ongavezwanga ongazange avezwe nakwenye ke yeni season nathi esimazi ngoku kwi-social media? uThobile ke noMseleki bayasikweleta kaloku ngabo basizisela uLungelo nee-questions ezingazange ziphendulwe not unless they were just using him for their content or uLungelo ke didn't want to be shown on TV again. Mhlawumbi badibana nabo kanye ke nazo iimpendulo awazifumanayo zathi andisafuni kwanto indibanisa nani asazi. Mseleki nawe Mrs Mseleki siyacela iimpendulo ezike wayethe unyana ufuna ukuba akathethe noyisengazo ne-call. uMseleki wade wafowuna na kona ukufowuna oku. Siyacela ke bethuna ngoba lento sayiziselwa nini. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.